Хилла-кх Ирсамитара Хьажа. Дала къайле тухийла цунна. И эвлаяъ хилар, къайле, билгало хӀун хилла те? Дера хилла, вай бусалба вежарий, вай лулахой, вай нехан, вай гӀалгӀай, вай вежарий, бусалба дин и къонах бахьана долуш, и Делан гергара эвлаяъ Ирсамитара Кишин воӀ бахьана долуш, и дерриге къам бусалба дине дар, бусалба дин цара тӀелацар хилла-кх. Кхин хӀун йоккха билгало оьшу вай? И стаг бахьана долуш дийна къам бусалба дин тӀелацар билгало вайна хилча, кхин цхьа а цул йоккха билгало оьший вайна? Цундела эвлаяаш дуьйцучу меттехь, Делан гергара нах дуьйцучу меттехь, даккхийчу билгалонех ю аьлла-кх, оцу стага, цхьа стаг бусалба дине валавар, и билгало ю аьлла-кх, и АллахӀ Делан гергара хилар. Ирсамитара Хьажа, Дала шена белла хилла болуш болу бала шена тӀе а лаьцна, Дала къайле тухийла цунна. Ша воьдучу хенахь элира цо, ша хӀокху Ӏедал тутмакх хилла воьдуш вац шуна. Ша АллахӀ Делан тутмакх хилла воьдуш ву шуна. Варийлаш, арадовлийта мел ма белаш. Варийлаш, ша бахьана долуш чов ма елаш. Делан кхелана реза хила, Делан кхел ю шуна шена тӀехь лелаш ерг, и хаийла шуна, аьлла, кхайкхам а бина.